êpul krŭ Dega tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mdrŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, msĕ si ƀuôn sang drei yang ƀuôn drei jih jang hruê anei thâo săng leh, ƀuh leh kơ jih klei knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai lu snăk ƀuôn sang drei ƀuh msĕ snăn. Snăn kơ hruê anei si ngă drei ƀuh kơ jih jang klei anăn. Msĕ si kâo ƀuh hlăm kâo ƀuôn sang drei yang ƀuôn drei ñu pia grăp yang hruê, grăp hruê, grăp mnĭt mmông hưn thâo hŏng kâo. Đa đa ơ ayŏng arăng mă lăn ñu lač. Đa đa ơ ayŏng msĕ si klei đăo rŭng răng yơh hruê anei, ti anei ti anăn ti dih. Msĕ si hruê mbruê hruê mdih ênguôt snăk ti ñu pia ti ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm, Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, snăn. Snăn jih jang klei anăn ƀuôn sang drei ñu ƀuh yơh. Ñu thâo yơh dê. Snăn kơ klei ƀuh klei thâo anăn drei dôk dlăng knŭk kna Yuăn klin hruê anei si ngă ñu dôk nao snei mơh hĕ amâodah ñu srăng dlưh, srăng rai tui si ƀuh ơ dê. Snăn ƀĭng khăp, kâo jing tui hluê kâo nhận xét cá nhân kâo anăn. Klei ñu dlưh anei hĭn jing Yuăn pia anăn cần phải thời gian. Kơ thời gian anăn kbiă mơ̆ng drei mơ̆n. Anăn hĭn msĕ si thŭn 2001 klei ur driâo kơ klei Yuăn pia biểu tình bi čiăng ôn hòa. Hlăm jih jang anak Đêga drei dôk ti klah čar Việt Nam anăn ñu lač drei čiăng klei bi rŭng, mâo klei êngiê leh, klei êđăp ênang leh. Ƀiădah anei hĭn ur kơ klei arăng mă lăn, kơ klei arăng tơ̆ mjuă, kơ klei knŭk kna ngă sat. Ur kơ drei, ur kơ phung Mi dih. Leh jih jang anăn drei ƀuh yơh klei anei jing Yuăn pia mất bò mới lo làm chuồng. Klei anăn dleh yơh. Anăn ih čiăng êmuh hmei kơ klei anei anăn, bil, klei srăng jing. Ƀiă. Djŏ leh. Ƀiădah hlăm Yuăn ñu pia anăn čiăng brei knŭk kna Đêga đru diih, mơ̆ng diih mă bruă kơ klei knŭk kna hlâo kơ knŭk kna Đêga thâo mă đru ih. Yuăn pia anăn, si klei Yuăn ñu pia, muốn cho Tổ quốc giúp bạn thì bạn phải giúp Tổ quốc, ñu si ñu lĕ klei ñu lĕ anăn. Snăn mơh anei kbiă mơ̆ng drei mơh, drei ủng hộ mơh kơ klei hmei ngă anei hĕ, ủng hộ mơh drei si ai khua drei Ama Čăm hĕ. Tnap ñu nao ti Washington DC mơh, ủng hộ mơh klei Đêga drei ngă kơ klei pia bi kdơ̆ng hŏng knŭk kna cộng sản čiăng mă wĭt lăn ala drei hĕ. Tơdah ủng hộ, sẵn sàng klei anăn ñu srăng jing. Ñu jing djŏ leh. Snăn. Snăn drei hmư̆ leh kơ jih jang klei anăn ñu bi mlih, amâodah knŭk kna klin amâo bi mlih ôh, tui si ih săng djŏ dê. Djŏ leh. Anăn phụ thuộc vào drei, kâo blŭ klei Yuăn ƀiă, lệ thuộc vào drei djŏ mơh. Djŏ leh. Diih kâo anei yơh, ih ti anei anei, kâo anei, wa ñu mă lư leh lu mnuih mkăn đa đa, drei sa ai mdrăm mbĭt djŏ yơh. Djŏ leh. Ur ya dŏ knŭk kna Yuăn klin dôk ngă hruê anei. Msĕ si klei đăo drei amâo mâo klei êngiê. Lăn ala êa djuh drei jih ñu plah mă, ih ƀuh yơh. Djŏ leh. Anak mnuih drei tơdah kăn hâo ñu bi mdjiê hĕ, ih ƀuh yơh. Hlei mục sư drei Đinh Diêm gơ̆ ƀuh yơh. Ti dŏ Quảng Ngãi dê. Ti phía Bắc dê bi mdjiê hĕ gơ̆. Ƀơ sang war. Krư̆ gơ̆ 16 thŭn. Mă gơ̆ năm 2018 djiê leh. Leh thim ƀuôn yă gơ̆ tlŏ hĕ, ih ƀuh yơh. Nă, snăn. Snăn drei jhŏng lên tiếng, drei jhŏng ur, snăn jih jang klei sa ai mdrăm mbĭt, snăn arăng thâo, arăng srăng đưa lên, msĕ si ih lač mrâo anei leh, dê. Arăng mă, ti akŏ ñu, ti phŭn ñu si ngă dŏ arăng đưa ra vấn đề anăn arăng thảo luận. Ñu pia, dŏ hội nghị tự do tôn giáo anăn jih jang anei yơh, toàn cầu. Snăn arăng ba ti Nhà Trắng, arăng êmuh. Hlei pô anăn drei ƀuh yơh, jing wa Ralan Ngôl, leh anăn Ralan Čung anei. Diñu mtam yơh kŏ mgơ̆ng, ñu pia ti Amêrik dê. Bi ti anei drei thâo leh, kâo amâo lač anăn ôh, mniê, ñu nao leh. Mniê, ñu bi ala kơ mnuih tị nạn drei. Ƀơ tinăn lu mơh anak Đêga čư̆ čhiăng drei anei. Msĕ si Phĭch, Đức, leh Aga gơ̆. Snăn. Snăn jih jang klei anăn, drei jhŏng. Drei hưn mdah. Ya dŏ knŭk kna bi mdjiê drei, knŭk kna klin ngă kơ drei, cộng sản ngă kơ drei. Ya dŏ ñu mă dŏ drei. Si ngă ñu ngă msĕ si sang Nai Blang anăn ñu mă hĕ, êdeh Honda gơ̆ ƀuh yơh. Gơ̆ amâo mâo ôh dŏ ñu pia đủ nộp, dŏ nộp phạt anăn Yuăn lač đủ gơ̆. Gơ̆ amâo mâo dŏ brei ôh. Si ngă ñu ngă. Ñu nao 5 mông tlam mmăt aguah, pap mñai 5 mông aguah. Ñu nao lu mă ai 400 čô ñu nao. Djăp bao gồm đủ bộ phận, wăt an ninh, wăt chính trị, wăt hình sự, wăt cơ động, wăt dŏ. Ñu pia nhà báo ñu tổng đài ñu jih ñu nao. Ñu tắt jih nguồn điện thoại. Sóng điện thoại ñu mă mtam yơh. Leh ñu mă anăn ñu brei mnuih ƀuh mâo pô quay ñu đăo yơh. Ƀiădah mâo mă arăng quay. Mâo arăng mơĭt hriê kơ drei ƀuh yơh. Snăn jih jang klei anăn. Mrâo anei mông 10 ñu lŏ nao dơ̆ng mơh ñu ngă snăn mơh ñu čiăng ngă ƀiădah hăn ka lŏ jing ôh. Snăn jih jang klei anăn. Jhŏng hưn msĕ si nai blang nah ai msĕ si krêč ƀuôn yă lu mnuih mkăn đa đa. Snăn ñu srăng jing ih bruă drei djŏ mơh. Dah drei mdăp nao msĕ si êlah 201, 204, mdăp nao mdăp hriê jing jih jang lač knŭk kna klin jăk, knŭk kna klin siam msĕ ai sdrak lač anăn yơh. Hlei pô thâo ih, hlei pô thâo mkra ih, ih ƀuh yơh. Snăn jih jang tơ anăn, ti ih, ti ñu ti Việt Nam, leh drei ti Thái Lan, leh phung ti ala čar Mi sa. Snăn kơ arăng thâo mkra djŏ mơh dih. Snăn jih jang klei anăn. Snăn jing knŭk kna klin ñu amâo mâo lŏ dưi hgăm ôh. Leh ñu khăm tuân theo luật arăng mơh. Ƀuh yơh, snăn jih jang klei anăn ñu pia, drei xoay quanh vấn đề drei ƀuh si ngă, hruê anei, knŭk kna Yuăn klin, ñu bi mdlưh dăng găp ñu Yuăn lač thanh trừng lẫn nhau, si ngă lu snăk arăng mă dih. Arăng mă diñu. Nội bộ diñu. Mă diñu đa đa ñu lač anăn si ih mă kâo, dŏ êkei Ra Vũ Đức Đam hŏng dŏ Phạm Bình Minh lač. Kâo amâo mâo klei soh ñu lač kâo amâo tŭ mơ̆ng ngăn ôh yơh. Ñu lŏ mdơ̆ng wĭt mtam hŏng dŏ Trung tướng Tô Ân Xô leh hŏng Phạm Minh Chính. Bi ñu mdơ̆ng wĭt si ngă. Ih mă ñu jing, ih amâo đưa ra ñu pia bằng chứng rõ ràng ôh, ñu ƀơ̆ng ngăn hĕ. Amâodah ñu sức khỏe yếu hĕ, djŏ mơh. Snăn jih jang klei anăn ñu ŭp ŭp mơh mơh, snăn yơh. Anôk anăn yơh, dŏ Vũ Đức Đam, ñu srăng mâo phe phái, ñu srăng mâo sa phe mơh tĭng kơ ñu. Phe dŏ ông Trọng sa phe mơh, hŏng Phạm Minh Chính anăn, hŏng Trung tướng Tô Ân Xô dŏ Bộ Công an anăn. Diñu bi mnah, bi ngă hdơ̆ng diñu leh anei. Nă, snăn, jih jang klei anăn, anăn drei ƀuh, knŭk kna klin, êlâo êdei ñu srăng dlưh djŏ mơh dih. Yua ya ngă, snăn jing, êlâo êdei ñu dlưh. Tơdah drei thâo. Snăn kâo čiăng blŭ ƀiă klei anei lŏ kơ ayŏng adei ƀuôn sang drei thâo kơ klei anei. Anăn kâo ƀuh ti krah Sông Hinh Phú Yên ƀu mâo pô, lu pô hriê ti Thái Lan. Djŏ leh. Čiăng brei đấu tranh kơ anôk klei về nhân quyền, đấu tranh về tôn giáo ƀu mâo ôh. Djŏ leh. Anăn kâo pô lập kênh kâo Krông Hing ƀuôn kâo msĕ si kâo lập sa kênh anăn čiăng brei krĭng Phú Yên. Krông Hing anăn điêt đei. Tnăp anei kâo srăng lập kênh ñu pia anăn Phú Yên. Nă, ƀuôn kâo. Mă ta. Snăn msĕ si drei ƀuh anăn lu, djŏ sa sa krĭng Phú Yên ôh, krĭng lu krĭng. Ƀiădah čiăng lên tiếng Yuăn pia anăn. Kơ klei phản đối anôk knŭk kna Cộng sản Việt Nam tơm juă ngă sat Đêga drei. Djŏ leh. Ƀu mâo ôh. Snăn drei ƀuh anăn hlăm ƀuôn drei, ƀuôn sang drei. Riêng kơ Phú Yên, riêng kơ anôk Gia Lai anei dih mâo ủng hộ drei. Anăn čiăng klei, mâo klei êngiê, thâo mâo, si thâo mâo klei êngiê. Mâo klei êngiê ôh. Čiăng brei diih, dih ủng hộ hmei ti anei. Čiăng klei ƀăng ủng hộ anăn ih amâo ƀuh, ih amâo gun lĕ čih bình luận anăn ôh. Knŏng hmei theo dõi lượt ih xem hmei ƀuh yơh, phung ủng hộ. Ñu ƀuh, hlăm ñu, ñu ƀuh anôk klei ñu pia anăn bi êdah, bi êdah anăn. Ñu pia anăn, Việt Nam hĕ dlăng lu hĕ, Mi dlăng lu hĕ, ƀơ Thái Lan dlăng lu hĕ. Snăn kâo ƀuh anăn riêng ƀơ Thái Lan anei, phung hriê ƀơ Thái Lan mă thâo kơ tơm juă, arăng đuĕ kơ tơm juă mă. Ñu pia anăn nač đuč, thâo mâo dlăng. Djŏ leh. Theo dõi. Sa dua, dua ñu dlăng. Anăn knŏng ti Việt Nam đuč dlăng, sa čô mâo 90%, 98%, 95%, čiăng brei trên 100% mâo. Klei anăn ih čiăng brei mâo klei êngiê, mâo klei êngiê ôh. Ƀuh mơh, ƀiă đuč mnuih đấu tranh. Ƀiă mnuih đuč ủng hộ. Ih gun ủng hộ bình luận ôh, knŏng ih xem, ih dlăng anăn. Hmei thâo kral leh, tĭng anei Việt Nam dlăng tŭm čô, leh anăn tĭng anei Mi dlăng tŭm čô, Canada tŭm čô, ƀuh mơh. Anăn jih jang bruă anăn ih čiăng brei mâo klei êngiê, wăt kơ klei msĕ si hmei hưn dah kơ klei hmei pô ôh, kơ bruă jih jang hmei hưn dah anei kơ khua Ama Čăm đuč. Djŏ leh. Leh anăn jih jang leh kơ Đêga drei, msĕ si hlăm hruê kâo blŭ hŏng, nhắn tin hŏng bli. Ñu lač anăn klei ai khua Ama Čăm nao, ti anei nao dih ƀu hưn dah kơ ñu ôh. Hmei ƀu thâo ôh mơh nă. Anăn kâo mĭn anăn sĭt hĕ mâo sĭt amâo thâo ôh, anăn kâo jih jang kâo klei hmei blŭ anăn čiăng brei jing sa. Čiăng brei jing sa, huĭ ôh. Čiăng brei jih, čiăng brei jing sa. Čiăng brei jing sa yơh, drei mâo kjăp. Tơdah jing dua tlâo drei mâo kjăp ôh. Snăn jih jang bruă anăn, anăn kâo ƀuh anăn klei ayŏng adei drei ƀơ Mi drei čiăng jing sa. Wăt kơ ayŏng adei Việt Nam jing sa. Klei ih nao kâo lăp čŭt ñăk lŏ klei ih gun lĕ ih dlăng, ih bình luận ôh, ih knŏng ih dlăng đuč hmei thâo kral mơh. Djŏ leh. Jih jang bruă anăn. Djŏ leh dih. Snăn jih jang phung drei msĕ si adei ñu lač, adei Msơn lač ñu čiăng drei jing sa. Amâo mâo kah kŏ, amâo mâo lu phe phái ôh. Snăn Yuăn lač một cây chẳng làm nên non, hai cây chụm lại thành hòn núi cao. Snăn ñu mrah jing djŏ mơh dih. Djŏ leh. Snăn jih jang klei anăn drei sa drei srăng jing yơh. Snăn msĕ si ih lač kâo ƀuh nik ñu jing Nga Blang, ñu mni. Ñu lač ơ ayŏng, snăn ñu lač. Bi kngăr mơh jing. Jing amâo mâo klei jhat ôh ñu blŭ ai. Êdu êun siam jăk snăk ñu jing dĭng buăl Aê Diê, čô anak Aê Diê anăn ai ñu. Kâo ƀuh hlăm ih, ih hriăm hră ayŏng ñu lač. Ih jing aê êa drao, nai êa drao. Arăng aê êa drao, nai êa drao, arăng mdrŏng snăk ñu lač prăk mah lu snăk, arăng čă đuĕ sa ih ôh ñu lač. Ƀiădah bơ ih dê ih đuĕ, leh ih đuĕ ih jhŏng mdah ƀô̆ ih ñu lač kơ drei leh dê. Ama Sơn anei ama Lư, ih jhŏng ur kơ klei Yuăn ktư̆ juă ngă jhat ƀai kơ anak ƀuôn sang yang ƀuôn ñu lač. Ñu nhắn tin kâo snăn. Ô, kâo mơak snăk kâo lač dê, kâo bi mni ih lu. Snăn kơ jih jang klei kâo čiăng lĕ, ih thâo leh kâo lač, ih ƀuh leh. Kâo čiăng lĕ, tlaih anak Đêga drei mơ̆ng hlŭn Yuăn klin ktư̆ juă. Kâo čiăng lăn ala ih djuh drei dŏ Yuăn mă wĭt, dŏ Yuăn ktư̆ juă msĕ hruê anei mă wĭt jih pơ tluôn. Kâo čiăng đơ anak Đêga jih jang drei Arăp si ŭt Malaysia, Campuchia, casino, leh anăn phung Bình Dương, Đồng Nai, wĭt pơ ƀuôn sang, ai amâo lŏ nao đuĕ hiu ôh, kyua ya ngă ñu đuĕ hiu. Amâo mâo lăn ngă ƀơ̆ng ôh, amâo mâo ala ngă ƀơ̆ng ôh kâo lač. Msĕ snăn. Kâo nhắn tin kơ ñu. Ô, djŏ yơh ayŏng ah, djŏ yơh anăn. Msĕ snăn. Ñu ƀuh klei mĭn drei. Arăng dê, arăng dôk ti Thái ăt arăng ngă mdrŏng mơh ñu lač, arăng blei êdeh, blei êdâo, arăng amâo jhŏng mdah ƀô̆ ôh, tơdah arăng nao pơ Mi ƀai jai ñu lač. Bơ ih dê ăt dôk blŭ nao snăn kâo tui dlăng nanao leh ih ñu lač. Djŏ ih lač ñu theo dõi. Kâo bi mni ih lu ayŏng ah. Kâo ƀuh ih khăp čiăng kơ hmei, ih khăp čiăng kơ djuê ana, ih čiăng tlaih mơ̆ng klei jing hlŭn. Ô, kâo ƀuh sa čô anăn yơh, ñu bi mni kâo, ñu bi mni jih jang drei. Ô, kâo mơak mơai ñu thâo săng êlam, kâo ƀuh kơ jih jang klei jing drei lah dê. Snăn, kâo bi mni lač jăk lu kơ jih jang diih phung thâo săng msĕ drei lač anăn. Không cần diih, ñu pia bình luận anei dê knŏng diih theo dõi si klei hmei blŭ, si klei hmei lač, čiăng diih dlăng anăn tui leh anăn. Diih thâo săng, leh anăn bắt đầu diih nao ngả nghiêng mbĭt hŏng hmei, sa pruê̆ sa êlan. Snăn kâo drei mâo klei čang hmăng drei srăng dưi djŏ mơh. Djŏ ôh đa lač anăn, nao pô anei, đa lač nao pô anăn, đa mlŏh mjing ôh drei bi pŭk hĕ dăng găp drei, pap snăk, ênguôt snăk. Snăn drei khăm ngă sa jih jang drei dưi yơh, msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh, lŏ mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăm đĭng hmư̆ sang đŭng sa blŭ êdei mdrăng niu dei. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Ƀuôn krŭ Đêga tuôm êran kơ lăn čar, wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna.